Бай-Тайга кожууннуң Шуй суурнуң чурттакчыларынга сөөлгү каш чылдарда эриин ажыр үерлеп эгелээн Барлык болгаш Шуй хемнер онза айыылды тургузуп эгелээн. Эң нарын дүвүренчиг хүннер эрткен 2020 чылда болган. Сумунуң эр хиндиктиг чурттакчыларының чаңгыс демниг ажылы болгаш кожуун төвү Тээлиден чоруткан күчүлүг машина-техника-биле эриктерни чалдап алган. А бо сугнуң аразы ол-ла-дыр. 10 борбак базым арткан суг-дур. Бо сугда качыр болза, бүдүн Барлык бээр кээр. Суу шупту чоруй баар. Ындыг айыылдыг байдалда чон байтырны база чугаалажып кылыр дээштиң, документиниң акциязын белеткепкен, ам келир чылын эгелей берзе хөңнү, дамба ам, бо дамбаны бир эвес кылыр болза, акша-дүңгүн база чугаалап турдум. А ол Москвадан келген ол бо улустар бо дамба дээштиң моон тура, чүгле борта эвес, өрү база мынчаар чирлип келген чер бар, база бо хемге чоокшулай берген чер бар. 50 хире миллион акшаның ажылы-дыр деп шак ындыг түңнелге келген мен. Шуй суурдан ырак эвес Кыргылда пунктузу деп черде бо хүннерде чер-чери-биле чаттыла берген Барлык хем тайгазындан шурап баткаш, орук-чирикти чуу-шаап алгаш барган. Ооң түңнелинде эрик кыдыы болгаш автомашина эртер орук 20 метр хире оранчок ырай берген. Бажы, Барлыктың бажы ам Мөңгүн-Тайгадан бадар. Ооң соонда баткан ам кара суглар качып-качып. Ооң соонда бо адыры Бонген-Тайгадан бадар суг. Шуй суу-дур. Шуй суунда Маганаттыг суу база качыр. Чараш-Даштан эгелээш, Узун-Хем, Сайлыг-Хем деп улуг тайгаларның суглары шупту мөөңненип кээш, Шуй суу база үде улуг, бо хире улуг суг-дур. Ийи хем качырга, ол ынчаар мөөреп келген ол-дур. Чанында Буга-Суг кайыын кээп турар бо? Бо суг дээрге Шуй суундан кээп турар суг-дур. Бай-Тайга кожуун кожазы Барыын-Хемчик болгаш Барлык хемниң үндүр агып чыдар бажы болур Мөңгүн-Тайга кожууннар-биле кызыгаарлажып чыдар. Суггур, үргүлчүлелдиг частар соонда тайгалар баштарындан баткан улуг-биче хемнер каттышкаш, Барлык хемче кирип, ооң суу улгаткаш, үерлээрге-ле берге байдалга таваржып турар. Мерген Ондар, Буян Монгуш, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».